Halo, apa kabar semua? Senang sekali saya hari ini Ayu Ningtyas dapat menjumpai Anda kembali dalam program kesayangan kita, Dokterku. Disiarkan langsung dari studio El Sinta TV 94,8 FM Fit Radio Bandung dan 95,7 FM Fit Radio Semarang. Seperti biasa selama 1 jam ke depan kami akan menyajikan informasi seputar kesehatan Anda. Dan tema kita hari ini yaitu mengenai batuk lama karena asam lambung. Bagi Anda yang ingin tanya langsung, silakan di 021-2520 terpena atau bisa juga kirim pertanyaan Anda ke email kami di dokterkuelsinta@yahoo.co.id. Anda juga bisa mendownload aplikasi El Sinta Mobile di Play Store milik Anda tentunya. Dan hari ini setelah sekian lama tidak berjumpa gitu ya, kita kehadiran nih dengan Dokter Mangatas SM Manalu SPPD, dokter spesialis penyakit dalam dari Rumah Sakit Maya pada Jakarta. Kita sapa dulu Dokter Mangatas yang sudah hadir di samping saya tentunya. Halo dokter, apa kabar? Baik Mbak Rini, alhamdulillah bagus. Alhamdulillah. Sehat ya dok ya? Sehat, sehat. Enggak lagi batuk kan dok? Enggak. Oh enggak, oke bagus lah alhamdulillah. Dokter, hari ini kita mau bahas seputar batuk lama. Tapi ini fokusnya karena asam lambung gitu ya dok ya. Iya. Sebetulnya kan kalau batuk umum nih, apalagi nih sekarang kan lagi cuacanya lagi nggak menentu ya. Hujan, terus kadang panas, hujan gitu. Terus kemudian batuk hilang timbul itu kita mikirnya karena virus nih gitu ya dok ya. Tapi kalau ini kan karena asam lambung gitu ya dok ya. Iya. Sebetulnya batuk itu sendiri apa sih batuk? Itu kan sepertinya hal yang umum ya dok ya. Iya. Tapi ini karena asam lambung. Tapi sebetulnya batuk dulu itu apa? Silakan Iya. dokter. Jadi batuk itu adalah satu mekanisme pertahanan tubuh ya untuk mengeluarkan zat-zat atau materi-materi yang tidak berguna dari dalam saluran napas keluar supaya dia nggak merusak struktur organ yang vital, misalnya paru-paru. Oke. Gitu ya. Kemudian batuk itu bisa disadari, bisa tanpa disadari, artinya secara refleks gitu. Yaitu yang pertama. Yang kedua, batuk lama. Nah, disebut batuk lama kapan gitu. Ya kan, berapa lama gitu. Sebenarnya kalau di paru-paru itu dikatakan 8 minggu. Akan tetapi berhubung di Indonesia ini merupakan daerah endemis daripada penyakit TBC paru-paru, maka batuk yang lebih dari 3 minggu saja sudah harus dicek gitu ya, misalnya dilakukan foto ronsen dada, kemudian pemeriksaan darah dan sebagainya. Oh, jadi ya 3 minggu lah ya. Iya. Kalau artinya udah minum obat warung gitu ya. Oh, tapi kok batuknya juga nggak sembuh-sembuh, nggak hilang-hilang nih Iya. gitu ya. Tapi kan batuk juga kan macam-macam dok. Artinya kan ada yang batuk kering, kalau di iklan tuh batuk berdahak atau yang disertai lendir gitu ya dok ya. Nah kalau yang seperti itu kan perlu dibedakan juga dong dok. Iya. Kalau batuk karena asam lambung nih batuk lama lagi nih. Lamanya di sini artinya memang 3 minggu terus kemudian jadi menetap gitu, atau sebenarnya ini udah dari beberapa bulan lalu atau beberapa tahun lalu, cuma kesannya itu memang kadang ada, kadang enggak, kadang ada, kadang enggak itu. Jadi bagaimana tuh dok pengertiannya? Ya sebetulnya dia nggak pernah hilang betul-betul gitu ya dalam apa setiap hari atau paling tidak 2 hari sekali itu ada ya episode dia di mana batuk-batuk, lagi tidur tengah malam kebangun batuk-batuk gitu ya. Jadi itu salah satu ciri-ciri daripada batuk karena asam lambung. Walaupun tidak selalu orang batuk tengah malam kebangun gitu, itu karena asam lambung ya. Penyakit jantung juga bisa. Jadi gitu. penyebab utamanya sih karena masalah asam lambungnya Asam ini, lambung, gitu ya. ya. Jadi pengertian asam lambung ini mesti disampaikan dulu ya. Jadi Maksudnya apa sih? Gitu. jadi sering sekali gini, kalau orang datang gitu ya berobat langsung bilangnya, saya penyakit asam lambung tinggi nih gitu. Sebenarnya kalau yang disebut asam lambung dalam pengertian GERD, gastroesophageal reflux itu, GERD ya, itu isi lambung, baik itu asam lambung maupun misalnya enzim, pepsin dan sebagainya itu naik. Nah, berpindah lokasi dari lambung ke kerongkongan ya, saluran nafas tuh kerongkongan. Kalau saluran makanan tuh kerongkongan, kalau saluran nafas tenggorokan gitu ya. Jadi dia berpindah. Nah, kenapa dia bisa berpindah? Karena di sini ada klep, ada katup, ada pintu yang namanya lower esophageal sphincter tuh
longgar gitu ya. Sphincternya. Sehingga dia isi lambung ini, terutama asam lambung dan yang bukan asam lambung seperti enzim tadi naik ke kerongkongan bagian bawah itu dia merangsang kerongkongan itu untuk menimbulkan batuk, menimbulkan mual, menimbulkan muntah dan sebagainya. Isi lambungnya berarti pengertian ini cairan atau apa nih yang naik ke kerongkongan, terus jadi ada gejala batuk, mual, terus juga sampai muntah tadi bisa jadi kan? Ya itu umumnya sih memang cairan gitu ya, tapi sering juga dia setengah cair ya, semi solid gitu. Jadi setengah cair, setengah cair artinya isi lambungnya itu belum tergiling dengan baik, sudah keluar gitu ya, melewati itu. Nah itu yang merangsang untuk batuk ya, salah satu. Nggak nyaman gitu ya, Dok. Nyaman. Seperti ada yang mengganjal di kerongkongan ini gitu ya. Jadi tadi bisa isinya bentuknya cairan atau semi-semi gitu ya, Dok ya. Tapi ini beda dengan lendir ya, Dok ya? Atau bagaimana nih? Karena kan takutnya dianggap sama gitu. Kalau dia sudah naiknya sampai lebih ke atas lagi, kan antara kerongkongan itu di belakang, di depan tuh tenggorokan. Ini dia bisa merangsang yang di sebelah sini. Sehingga dia memproduksi cairan dari saluran nafas, sehingga lendirnya keluar nanti. Begitu ya. Tapi pangkalnya, penyebab utamanya tetap di saluran cerna, ya, tetap dari lambung ke kerongkongan sampai kena ke tenggorokan gitu ya, di permukaan atasnya lah. Kalau tadi batuk kan pengertiannya untuk reaksi alamiah tubuh untuk mengeluarkan zat atau benda asing. Kalau ini sebenarnya bukan dari luar juga ya, si zat asingnya ini ya, tapi lebih ke cairan yang ada di isi lambung ini naik gitu ya. Tapi ada pemicunya dong, Dok. Artinya apakah memang pada saat istirahat aja, tadi dokter bilang malam-malam lagi tiduran, lagi terlentang atau apa, perasaan jadi lebih mual nih, atau abis makan sebelumnya, kita kan nggak tahu ya pemicu-pemicunya ini. Jadi lebih ke, berarti ini pemicu GERD atau apa nih yang bisa merangsang jadi batuk-batuk seperti itu? Iya, jadi karena asam lambungnya itu iritasi ya, mengiritasi kan, asam lambung kan pH-nya rendah. Ya, keasamannya, derajat keasamannya 1 sampai 2, dia mengiritasi. Kalau dia di lambung aja nggak kenapa-napa, karena lambung ada lapisan-lapisannya gitu. Tapi kalau dia berpindah tempat ke struktur organ yang lain, yaitu kerongkongan, dia merangsang tuh saraf, ujung-ujung saraf di situ, sehingga timbul muntah, timbul batuk, timbul yang lain-lain. Kalau sampai ke atas, sejawat-sejawat di bidang THT bilang LPR gitu ya, laryngopharyngeal reflux itu sampai misalnya sakit menelan ya, kemudian kemudian batuk, kemudian juga dia bisa bikin suara serak. Sampai suaranya parau serak, juga sampai gitu parau ya. Suaranya. Tapi kalau yang batuk karena GERD ini nggak sampai, atau bisa tadi komplikasinya bisa. Kalau sampai naik ke arah tadi yang lebih serius lagi, jadi ini masuknya ke LPR yang THT tadi gitu ya, Dok ya. Komplikasinya bisa banyak sekali. Tapi kan ini pengertiannya bukan yang bisa disembuhkan begitu aja ya, Dok ya, karena ini menetap ya, Dok ya, batuk lama karena asam lambung ini. Apa jadi pengertiannya kronik harus terkendali gitu? Tadi kan yang penting tadi ceritanya perpindahan daripada isi lambung ke atas. Itu asam lambungnya belum tentu tinggi jumlahnya. Cuman yang paling utama di sini ialah dia berpindah. Berpindah ke organ lain yang tidak strukturnya nggak sebagus seperti lambung gitu ya. Jadi apa yang pemicu dia pindah tadi, apa posisi atau habis makan atau konsumsi makanan tertentu gitu? Ada banyak ya, mungkin nanti akan kita uraikan. Yang pertama itu ada makanan, kemudian juga ada kebiasaan-kebiasaan yang perlu diperhatikan, juga exercise yang salah gitu exercise ya. Yang salah juga. Latihan yang salah gitu. Jadi kalau orang yang misalnya ini salah satu contoh, orang dengan GERD, dengan asam lambung yang berpindah, itu dia kalau dia banyak melakukan exercise yang melibatkan otot perut, dia tekan, itu lebih gampang terjadi. Misalnya sit up,
Wah, kalau dan mau sebagainya. ngebentuk otot perut jadi Iya, gimana karena dong? itu harus diselesaikan gitu. Oh, itu mesti konsul ke trainernya sendiri Iya. gitu ya dok ya. Iya. Baiklah dokter, kita jeda dulu sebentar ya. Nanti dilanjutkan kembali lebih detailnya lagi ya seputar batuk lama akibat asam lambung yang tadi Iya. naik ini ya. Baiklah Iya. pemirsa, jangan kemana-mana, tetaplah bersama kami. Kami akan kembali sesaat lagi.